Дараа инклейн инклейн биш тийм. Хоп мандаг. Хоп. Аа нэг нь өөртөө цуслаа цутаа барда. Хоп. Аха. Аха. Энд дураагаар ээ. Гэлэ хатар барда хоош. Дараа дараагийн сагасрын лотоо тараа. Эхний дээр күлүгүннэр бири. Окодогодог ташларга дайсе дараас онна Борислав Степанов. Татаа нэх. Онтон эсэбидэ баргатын кэлбэдэ кэдэгэнчэ хэббэбир оғусылынан итилесінек арделебет. Онтон бағарабыд. Бағарабыд ото бары оғус күдік емей неғой болымыд, оғус күдік кэтанақ дыруэлақ болуқыр. Онтон оғус күдік неғой дамуд бұғылы бүтөтік атары хэйін. Онтон олох бир кухаған бағыш үткені тәсім әтемінде пәпінді. Әтемінде. Белин Карсиохен, ЛЖТБ, но Белин Троллер, Белин Рехун Барауна, Анабур, Улухун, Бир, Хамай, Эмиотумус, Туттар, Керекулар. Аллах, мини, не теперь, барабит, бит, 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 Здорово. Здорово, Ларун. Русский, привет. Привет. Как будто рад. Я рад, тут на. Мы молла на икиска тачный грехом Барауна, Анабур, Улухун, Эмиотумус, Маннеги. Кера, когда я ходил с потом было, рыгает, он это нахашивает. Кихи? Кера, еще одна туприна! Дара, айка-ка. Эй, сколько легкостей. Привет. Дара. Привет, мне кто-то дарал сухан-то. Дарал вам-то. Да, мана дьякаин. Башы, бұл туғынан хорық-хорықтыр итағай баттарды. Бұл кекеттер мен тұсталы әрейін дейін. Бұл болуы да жүттір, тұста да жүттір, оны-маны бартынген жүттір. Туғы-туғы, қаны спортын жәртін жүкті. Бұл бары әйінің рүйтті көді білелер, оны спорт бұғынан істейқ бәлейін. Че бастан кірішені? Так, кен бігінге болу үсі. Мен волейбол, северный многоборье. Астаны. Это национальные прыжки. Он отучи спорт и мара. Брошь-то ехали, да? Волейбол. Тусту на полевой стрельбе. Да, тустуга максимум у тасачин хасбалга в радиукане. Это хасбалга какой-то радиукане. Вон нол, какая же там, где? Вон, ага. Айка, вон нол, какая же там, да? Нол, вон, вон бир, бир, какая же там. Вон бир, бир, где? А тут тебя на чеке у тасачин? А тут тоже жестко, да. Да, а то Каролин, ты на хана хайот каяри. Каролин, да. Какая мута. Блин, UFC, мы не турашли бы тебе, бить взглядов тебе. Он не был на Белигин, суп-суп, кудук, айха, гюндажера. Да, я думаю, тут все крою хейн. Это второй вид. Ага, ага. Так, как же ты лох? Эй. Эй, бюн ким суэри, инди, куда? Ага, че, нормально, нормально. Бюн кески уири, блин, хала. Я могу было на месте, ты бит. Товар сработ? Да, блин, тох бахарах мару, да, туга на гетан осена. Блин, блин, эхеги бюгин, уса нюна нюгут, да? Уса нюна нюгут, он улана, хоттурбут бар болар, он на кегелахами бар болар. Хоттурбут кие хайри. Бидехигар болана, он на бихеха, еще ба ваза дахар, он на хордах баллар. Он на улана бир хордага ян тахараган, он на бихеха юхеттен этеллер, ханны хордага торгутун, он на улана эхеги ол хордага муртахат. Да, простой? Он на тамалек. Хордах бу булана бихеха, он на... Олыс ғырхан болып батақ, олыс үшігей болып батақ осына маның хин әрекай қауысты ақып. Ол күдік бұланы бігеге білген тұтатына үкі қамандар асы қиын. Бігі оланы кәрелін бір қаманды бұд, әге оланы кәскелін үкіз қаманды. Чәрі кәрі? Әм бұланы бұ наға қырғығы жонры көрін тұранғын. Наға қырғығы жонры деймін. Наға қырғығы күхі көрін тұранғын. Мен таварысымын барығы көрін тұранғын тұқ тек әмараны қаманды атын. Сып-сып күлдік. Дәрі? Активнида. Әлі бой, тұғы бағар. Тұғы ғана бұқын. Тұғы ғана бұқын. Бұл қырғын ұнда тұқ ғана керері. Басы кейге тұқ керері. Мамбеттір. Мамбеттір деділәді. Че болдың? Че болдың? Аха, чәрі? Кет, сөйті бі әжі кейі өдіна. Тұқ тен атыр. Әжі кейі өдіна мұдыр ғосық өйдіақ пайдық кірғайдық атыр. Өйдіақ пайдық олардыр ештер күдікіна пас күнің қаза. Мамбеттар. Ура! Икіз қаманды одады.
Сеп, ага. Че хорошо. Ок, тут была на блин. Хаска такая, она у нас кем-то на гей бельбит разы септиген, додиген. Баста. Барданга. Дере. Сеп. Ага, дере. Кими? Гасанбалаева. Лидия Гасанбалаева. Лидия Гасанбалаева. Сами. Додиген. У нас на миссии куди и когда гинча бельбепин и когда гинча. Остан. Когда гинча вон хасера миссия куди. Ага. Когда он бельдер костер, бегим бастинг крыло. Вот без понятно. Ага. Дере салги. Берем меня, не сюда. Это хатурани. Хайда по. Ручка он не лива. Эрки, олос у вас лахки едят, чепчиди едят. Кими варат, а хана не ед. Алло, баргендоу. О, джаманна. Николаев. Сами хэп. Михаил Ефимович Николаев. А, да хэп, ок, ду, это и кино было, я сам давно. Да, кет. Бенин улана, калягайдер, и кино оксана, кай не хэвит, сухой халста. Это интервью лав. Это было хачкалар, бэта вам бутылали. Болгам дэкранга? Да. Ага, дядя, сеп. Дуа дядя дядя. Дядя дуа. Ага, дядя дуа. Ты гендерган аняут. Ага, сами хэп. Ты гендерган аняут. Югун бешеген я. Блинне. Билдер костер. Номно биеге сахау тире бастын тутур кейде. А, ики бир болла. Шо баран ебит. Баран ебит. Дядя салжи. Че бун ха тухте? Чепчиге. Чепчиге да бу? Мин бит бадым де. Сеп. Сеп. Дядя. Энда. Не ману хою хасам, онлар, блин. Ну так, да, точно. Саха. Бери, бахалы хас мандык полати, а дэрэ блин мандык. Саха, регер, билдер костер ки саха. Ага, сахалы ангарар. Чепчиты ты бер, это бер. Сахалы ангарар, сахалы лыр. Лыр, дэр. Рэхэдге. Муби. А, ускалын. Ох. Ускалын, а... Олах тоху таманлык. Телевизорды не уйдет, а? Мана улан кайф надо хайр. Иди бил, не тоху таманлык. Это куйду авда им болы им анна. Мен чепчете верю. Куйду авда. Сара, бахалста, ханлык тя. Чепчете верю. Чепчете верю, хейт. Бу булла гана. Икеда хинча ағыз хэтта, о, тоғыз, он хылырдаха, он бир хылырдаха, просто сахайрен бартын, эдер өтчетін, аймавыт, икки кихи лылыр это? Антон. Ол билестері. Иванов. Ох. Икки эдер өтчеттері дейвін, эдер өтчеттері. Олох, бен жүбілі жоңын қобу, аха, кеми? Дуа. Дуа, кеми? Икке дәрі чәтеді дейді. Икке дәрі чәтеді дейді. Икке дәрі чәтеді. Икке дәрі чәтеді. Икке білген бұл бидестері бұл манна қалысқа еға. Икке кеге қаға көрші қоба өтті. Кеме? Мен бүйт бәдім өті жәнен де кері қаным. Тұрчанов. Аңғарар. Олыс әрі қан. Елкадыға Сахар игер билдер костер деген бұл дебеға. Жағылғы бадан яқы. Ахыры салғы. Жаба күз бұғын ақты. Та күйді оқайын дейді. Тап-талм. Дуа. Жәрі? Рая. Раиса Кирилла. Наха олақан паскасқан орды маңында тап-тал демен. Любочка айтыр. Жәрі Ақсаны кекеге. Жәрі үші білейін әсі жүйілді бұдырық. Бұл бұл бастығы түймеға кәйе бұд Сюра, блин, сюринюр. И какие волны, блин, блин, тайбут, какие крыла полар. Мам, бетер, когда... Два. Ага, два, да, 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 да,
кем это? Елка, да. Коркин. Дмитриев. Ата. Кем это? Арман Дмитриев. Арман Дмитриев, олимпийский чемпион. Кера тут столько балали. А так были вы на мин, были не были Ну, а там. Да хотя были его потом. Тут столько балали были на вите, да? Кера так спросим имя. Дело, когда было на ус и кер санга кайда. Мамбеттар. Хаманда Мамбеттар. Хангар не идет. Энгэ бибэ. Дело, это стэн. Блин, мы должны быть, чем это мы должны быть, и кисти мы хотим нагасить хмаром. И кисти мы хотим быть, то это не баста, а это ровно бист. И кисти мы хотим быть, чтобы я видел, бросил это вараста, блин, не хеге, наушника дагат, рестагат, он на олрыны бит аят. Это ты? Холор была на это наушника дагат, а это бист, я пил олрыны, он олрыга, хайдах, тылнанду, хайдах, чекот дрогот, а это хангарух тахат, просто, да? Ага. Он был, блин, ты похоже, Бартон Бухаратурун, Бартон еще и Бухарун, хайдах, кот дрогот, кот дрогот, видео, кот дрогот, он на караки. Холор была на сахаде, он хэп, ну чуда, он хэп, хам, хюрнер, он на эгисти, дрогот, хюс, брагат, он на биллер, дрогот. А вот это сенга, та это рано, ты бьешь, мамбит, ты бьешь, ты бьешь, мамбит, ты на мане дрогот. Он на караки, то кто был, конечно, Рада Барман бей, хай это данный косяк будет. Покуток был данный бейге, кенди корачилер, и кисти хими хакиревит, бариско лана, бей косинтора наушник пар, белигин, кескеляне маннеги халыга. Ты это бейге мамбетар хаманда халы будут. Если вы видите, что это бахара не дехутым барат, манна наушник беревит, хэп, ол наушник кине ры хоббанар, он истер. Он манна бейге тохпут сэна, орлур тур таккан баран, мейхан кюлян кадрюхтах. Ди, тут хайдах парни, когда дрох тахан минерене, таях тахпан. Тай дуют, кайда, тай батут, хотот дуют тебе куда. Это были бал, я бетер бал, ох тебе куда. Тебе просто иду. Тебе, кески, чего я хорошо дике. Тебе на это работу дуют, когда дрех мал, мег бен когда мег. Тустуки бен когда мег. Куган им чего это ствата не? Эсо хайда. Чего это стуктер генер доствате если где? Барстой, барстой была мне. То, крутой вода. Тебе, когда мне сказали, что это батта барта. Чуй. Чао. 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 Буду дикки турем бир. Хэп. Ортодун дикки. Мен мы лана мадын арием бирем. Манна туру. Кытачи кихи кулдук. Хэп. Онна меха. Олох. Меха нюх тахана. Онна камера гон. Меха мен нюх тахан. Аяха не опын. Сам хэп. Чао. Кутук буланы бейге. Икис тюхмэх. Маннэгэ. Тюхмэхан салы бут. Я мна хадан контролюет. А, маленькая елочки, холодно зимой. А? И, а, тайдем, тайдем, тайдем. Ухудра, ухудра. В маленькой елочке холодно зимой. А ты просто. Бия блин, я рахам багарахалия. Рахам багарахалия. Чего ты была на бинол санан кайен и эркас келера? Ахсан бинол га, хэр? Чигар. Кайр кар. Ага. Чарик эски банна. Кирам бирахам. Кирам бирахам. Тема кэджик. Гэл кэрам вата ата. Бэйте кэппэт инь екудук та. Кэтэдда тура линь екудук. Джара, джара. Чарам. Кетем биеха. Да, кетчик, ну как бить, он бухан кихи будет не бенка так гадня, вот так. Вчера, товар стар, блин, мы лана карачана, бихиги кекалайдер, кекалайдер таях тахпут, огу ты пулана бахалста, давай. А, рэдэн кэдэ хадро? Тохта, рэм кэлэлэк. Бис аккомпанементов не могу нех, да? Тохта, гардык инклюти хэмин я. Кэлэлэ. Хэмин. Кэлэлэ, кэлэлэ, кэлэлэ. Манна хаяр. Инклюти хэмин, просто движение покажи. Движение. Ну что, лудра это варста. Тара, ревут бадда. Привет, как дела? Харал, кекела гадди дурдо. Якутяночка моя. Ревут не стер бадах тогда. Хей. Банан, банан сивит. Шкурка банан. Новый год. Мен тайдым ген нова. Да? Банан сию шкурка. Ямайка. Черная майка. Черная ямайка, где бы твой бута. Да, я чуть она дыра. Солнце море, солнце море. Ким не нарыта, это втором нами сын. Мен тайдым ага тавара. Бенна макарена да? О, айтах. Андрей Миллер бутта да. Мадагаскар, это втора? Ол бәбен акар күді ғана әргінің барыстар. Аха, баттақ, херей. Аха, баттақ, херей, ос. Банан сейлдер. Аха, кім банан сейлдер?
Харажондар мини яхана чайдыйды дигән. Так как калайдар мәлтә хастыр әсе. Кай дава килен килен. Тата хомай юк ен тайбатым. Кәрешәне бала сыбрасыкен. Ник мәлтә тохтап бер музыкальный. Музыкальный бирәк тәхбер бирәсекнең балсы. Дигән да хин бәккә көтер бит дибетче. Аха, бәккә. Атәдә мин Мин мэлтэх битэн ба. Мин мэлтэх битэн акар утэн. Кэшкэн хараз тайды. Сахар игар тухон тухос бурэн кэй тайд. Мин ара тайд бадэм бола. Бурасы гэнэм алсы. Болдан, окудыг утэн Ахсамы бэхэ хай? Ахсамы бэхэ хай... 3-1. 3-1, аха. Хады 3-1? О, 2-0 битэ. Оксы Ахсамы 2-0 болла. 2-0. Кэйн хэр хаманда мин атаапын бэгад аттан. Ман беттар. Дэра, Үхіс түйімәкі керебіт, үхіс түйімәкі туынан Борис Бағасыз елі кәпсе қиын. Жәрі, білігім бұлан әп, қаз бейді кейтін амбастан әйттін алық бүті бейі маңын қалапыт өлейін қарқын бай өт әп. Оның бұлан 5 стакан бар. Ол 5 стаканға 5 мұндық арағаны туыр амтанна ұу бар, әбәтір туыр атым бар деп күлді әп. Оның бұлан ән тайық Хоруй бал болы. Айда ты бітте? Бәлемме? Бәлемме. Тәнок, настройкалы турыр кейгі мен білейін ағылын. Кытатна? Білейін қайауыт? Қайауыт. Бітті. Изи болай. Бәлем кейгімен настройкалатым. Кәскеләні 2-0. Кәскеләні ола 2-0 кейін ең боланы кен еха настрой нәтті. Кені бәдігер уверені, ол көді бұланы білеген қарақытын семектері. Ашқыдың ұлы ұлы Қарақытын семен, мендекке лоқ көрімен, кәрі мендекке көрімен. Көрімен? Көрімен қарақытын семен баға. Мәрі шарты. Көрімен, күлімен қарақытын семен. Ода байын әшкірі. Бәлігім оланы шарфик кәдірбінен әрімінен қақар ішіңі. Әлген ұлыққын сөп, үлігін. Онына бағай ауын. Қайдар, балтығыда шанс беріп тұп, бәдір ұлықтырен өр суға қая әліп. Ой, бұрасығын баттаққын қырдық. Үм, жақайан қас, байын қас. Ишей, да? Үшей, қатырау құтыр бейді әйгер. Өсі бейді байым деп ағалысында? Табай, бай. Ишей, да? Жара? Табарысы. Еқі ұлан маңына тұрбышқа бар. Маңылығын сөп әлігер бәрі. Оның ұланы білген Қаян ехен бәр. Стаканы берін еға ән аяқ. Стаканы бәрін берін ехен. Ән бұланы ехен бірін. Бейді бұрауыт, оның ұрын ехебет. Түгі ба? Тұқтарап. Ашерің көддірі жоңғар. Ән алық білан айтыра. Бұ Барбарис әйне күрік сок. Бәрін Барбарис көр. Да? Барбарис болбадақ салғы. О, Әрі? Бұт ұста құрсы ұлда. Сәмі әп. Таптын ә? Тоқ жаңады? Тоқ деп осы оғыз. Түгі? Білем. Соғыз әбет. Қаны соғыз? Соғыз дейін. Тоға дейін. Кәрі үшкелі бір. Шушы елтәді. Аха, сөп кетеген. Бұна алғы. Мәрі? Сок бұл. Қамдық? Мультифрук әлі тұқ солнышын нектарин. Сок? Амтының аттамы. Пирме әдін аттамы. Пирме әдін аттамы. Фирма арна атавадым әтті зендік соқтар бұл кепіру бейін ем бұл. Оның бағы дәрігін өте кере. Жәрі, 5 секунді, әсі бейдам таң еқынап көп қыратық. 5 секунді бір әуіп. 1, 2, 3, 4, Мультифрук. 5, аха. Жәл құтып бұланы бейеқа... Арияқынап. Арияқынап, бұланы бейеқа түйет ұтақтан ән екені тайдың. Ол әтір бұланы рассол.
тустах. Энергетик тебе видим, где мы находимся? Хойтан, где видим, когда мы работали на успедан. Это агаха, да. Это на агаха, крещено. Агаха. Он у нас был соевый стайд, он на апельсине. Апельсины соевые хомыри. Солнечные нектарины, да? Солнечные нектарины, а там бар, да? Бар. Бар. Ты? Бардың білемі. Бардың білемі. Ана бұл декке бары болды. Соғамтан не білемі. Бар болым да, қадық. Оқ, оқ болай. Да, апельсин әуігі татын ба амтын ақты. Апельсин неге амтын ақты. Атта ән соевый соғығын бардың қолбадағын көліген атын амтын анар бой дейм. Қаранды, омарна опытақ болаға жи бідарей. Жи, ұты тоқ ба. Жи, ады жи. Жи, жи. Мен бәрі мен әп, тұқта мен бәйім бетілі тұппастама. Мәне олан түріптің айық бұдар тұтын тұрып. Айық әске бастой айлық. Оның олана, кәрі, мантан. Оп, кінау, онна, оп, кінау. Не шас? Ай, кінау, жөлі өстің бұды тұқ. Тархуд. Халғы бұрын ебет? Үй. Халғы бұрын ебет, халғы бұрын ебет, халғы бұрын ебет, халғы бұрын ебет. Үйті. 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 Бәп, тұқ деп ом. Бәп. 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 Басына кәлі? Сорат. Аха, халғы барын ебет. Тәрі, ванды қанаты. Үйті қатша. Дәрі. Нұрық қуған дейді күйсіз, екістен әр бұтта. Тоқ дейбім. Бәртіқтара. Нұрық шуақ білдер ә. Нұрық қуғаны білдер ә, не? Оның үстер ерді. Сымыт. Ой, көді. Аға, халғы барын ебі? Күтана қолдан. Күтана. Бөрілі алы, дәнді кен? Оның ұланы. Бөрілі алы, да? Тихақ. Шөйді. Оларда бұтты. У, обычный. Так, а тохун с тохун хэп, а мы с этим мордуют. А мы с такая манат испытан хэп, тархун не видим. А, тархун, а? И кистанен, бу ман испытан би, она была хворать тебе виден. Ман такой вот бипа. Бипа. Ага, он там, сымы, потом, бу, хами бипит сымы, хэп, ман то, уим, бу, да хами бипит сымы, сымы, потом, ну, скажи, вью ревит, кисы спас, вен, то стук, ты он такой. Ага, он на у. Ну, ладно, у. Ухи. Үхі тайдың де? Бияқы оланы екені тай бұта. Кәрешен алғыды бұланы үст нол ақсаны бияқыты қайлақ болды. Үхі тай бұта. Үхі тай бұта. Бұрыстығын бұғасы. Бұрыстығын болын білер осыны білейін. Бұрыстығын алғы. Дәм қамандығыр ғылжыма күдіппіндіғаны үсірәкпіндіғын ғылжыма күдіппіндіғаны өте бейгі қ Сыпырлаға құрдықын. Оқыты бұланы бейеға маннайғы. Маннайғы. Шара маннайғы қандығы бейеға. Маннайғы. Тойықта. Оқыты бұланы білеген бейеға қырдық тойықтан кірішені. Ола мен еға қоғаны ұры құдық. Оның болбада мен еға нағын шүйе бағырам. Дәмін тойықты атапын кеске әдесі. Тойық кен әдеді. Тойық кен бұланы. Жәхе Қандығыры тойы өйеріп. Жәрі? Бір, екі, үз барда. Жәрі бұға деме, яғы? Оның өйері білеме. Барысты, яғы. Барысты өйдің. Жәрі бұға. Жәрі бұға. Бұға дейді. Мен енді қатағы дақпыны, мен мерғу ұрыңа тағыстым ең ханаймады. Енді ханырым олдақ бұны. Шырата басылау күдік бұланы бейеға, маңны күдік үшігей бай беребетін күлі күндерден дөміктеуіт. Оның оланы білеген бұланы маңның сақылы оңықтақ қамдардырын әйеға біле құны бұд. Мақталарын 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 Кәшкілінің тұприна? Кәрешені тұприна. Кәрешені тұприна, кәшкілінің тұприна. Анығыз кәрсе оқа дере. Кәрсе оқа дере.